Čista žoga. Čepak! Idemo nazaj, nazaj! Stani nije ta špita! Simon! Kroz ruke ti je padla! Dobro, bravo, nema padla! Ver, nemojte nazaj! A ti u drugo! Bravo, Branko, bravo, Leon, ajde! Šure, pa krigo! Kuba! Kuba! Dobro! Dobre! Vrši! Bravo, dobro! Tak! Oni! Opaj! Evo ti je! Branko! Lijepo na žogu! Kaj se ti igrala igra?